No co ta? O! Pierwszy obcy, który chce się ścigać w wyścigach. Pojadę. Może nawet wygram. Jeśli nie tylko w gębie jesteś mocny, ale i w siodle, kto wie? Ludzie! Nadstawcie ucha! Wyścig zaraz się zacznie! Ku chwale Wielkiej Matki pojadą Szybki Oswald, Swan Samotnik i Geralt z... Wydajcie uzdy! Trzymajcie się siodem! Dalej jazda! Teraz wolno. Z daleka tak jak ty rozpoznajesz. Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo! Nikt nie prześcignie szybkiego Oswalda! Trzymaj się ode mnie z daleka, przybłędo! Nikt nie prześcignie szybkiego Oswalda! Stało się jak mówiłeś. Wygrałeś. Twoja jest sława i nagroda. Ładne miecze, ale wolę solidny toporek. Obcy wyścigacz miał u... Nie wiem, czy mi się podoba. Zacznij narzekać, jak już się dowiesz. Dużo czasu. Słyszałem, że Swana dopuściła cię do gonitwy. Ale czy starczy ci odwagi, żeby wziąć w niej udział? Możemy zaczynać. Słuchajcie, ludzie! Ku chwale Modron Frey pojadą Geralt z Rivi, Arwe Wioślarz, Czerwona Rika! Niech bogini ma was powietrze, albo niech wam da... Rika, pokaż im! Nie dam ci wygrać, przybłędo! Jedziesz jak baba! Nie dam ci wygrać, przybłędo! Jedziesz jak baba! Wygrał Geralt z Rivi, Wiedźmin! Za taki wyczyn należy się nagroda. Masz, niech ci przypomina o twojej chwale. Brynhildzie by się spodobał.
mieć potka. Witaj! Chcesz coś kupić? Pokaż mi Bywaj. Dalej, Płotka, dalej! Zmieniłam się co do ciebie, Wiedźminie. Zamiast gadać ze mną, módl się. Ze ściganiem się jest jak z łowieniem ryb. No co tam? Im mniej się przy tym gada, tym lepiej. Jalmar Amfeng, samotrzeć. Dobrze, że jesteś. Brakuje nam jeszcze tylko jednego jeźdźca, żeby zacząć wyścig. Może pójść. Dobrze, że jesteś, brak. Pewnie, że się pisze. To dosiadaj konia. Ludzie, mamy trzeciego. Obok łysego Zigę i Egira Rybaka pojedzie Geralt z Rivi. Konie już drążą. Gotowi? Jalmar Amfeng, samotny. Jadą! Szybciej, szybciej! Tyle cię stać! Szybciej nie potrafisz! Ha! Na tyle cię stać! Szybciej nie... Słuchajcie, ludzie! Wygrał Geralt z Rivi! Okryłeś się honorem, Wiedźminie, i zdobyłeś piękną nagrodę. No, teraz przed tobą już tylko jeden bieg. Na Hindalsfjall. Jeśli pojedziesz tak jak dziś, zwycięstwo masz w kieszeni.
czasy nas... A może nie pogardzisz partyjką, Gwinta? Czasy nastały. W takich dniach sol... Bywaj. Witaj. Bywaj. Witaj. Gospoda? To żadna gospoda, tylko dom wojowników. A, to co się robi w domu wojowników? Walczy? Czasem ktoś komuś po mordzie przyleje, ale ludzie raczej przychodzą się tu napić, zjeść, przy ogniu ogrzać, pogadać czy posłuchać skaldów. Całkiem jak w gospodzie. Wy z kontynentu nic nie rozumiecie. Napij się naszego miodu, to może zmądrzejesz. Pokaż, co tam masz. Mam ochotę na partyjkę Gwinta, tego mi trzeba.
Tak, co podać? Mamo. Tak, co poda? Mam ochotę. Thank you.
Nordlingu? Czego tu szukasz, przybyszu? Dokąd droga wiedzie? Pieśni będą o tobie śpiewać. Dzięki ci wielkie. Pieśni będą o tobie śpiewać. Dzięki ci wielkie. Upiory Myrchoku. Mama mówiła, że jesteś bohater. Włosy masz siwe, ale na druida nie wyglądasz. Deszczu tyle tu. Witaj. Pozwól, że rzucę okiem na twoje miecze. Bywaj. Deszczu tyle, co kot na płakę. Staliuszki. Czy
Lasy, iskry błyszczą, runy ojców w klidze niszczą. Dajcie mu przejść, nie ubędzie wam od tego. To on! Ten, co zabił Zigruna! Skurwysynu, odpowiesz za to! Łoń! Wędrowcze, będę wznosił modły w twojej intencji w czasie mojej pielgrzymki. Miło z twojej strony. A dokąd pielgrzymujesz? Do czterech twarzy Tengala. Wzniesiono je na cześć naszego Herosa. Słyszałem legendę o Hemdalu. Był wielkim wojownikiem i praojcem wysp. To prawda. A nim nastąpi ten Deyred, czas końca powróci do nas i stawi czoło złym mocom, demonom i upiorom chaosu. Złoty kogut Kambi ostrzeże go przed nadpłynięciem Naglfara, wiozącego armię ciemności. Potem nastąpi bitwa Ragnarok, w której Hemdal zetrze się z siłami mroku. Miejmy nadzieję, że ją wygra. Dla nas to już bez znaczenia. Proroctwo mówi, że po Ragnarok nastąpi koniec świata. Proroctwa bywają przewrotne i nie ma takiego końca, który jednocześnie nie byłby początkiem. Obyś miał rację, wędrowcze, obyś miał rację. Thank you.